May. Nuam may. Egal, ich werd das a bissel zammenschneiden noch und wenn ich jetzt über 2 Stunden umetum such, is das für eich aa net unbedingt das Beste, sag ich jetzt einmal. Weil offen und ehrlich gesagt, mich tät das ankotzen, wenn da wer 2 Stunden umetum scheißt mit so einem Blödsinn. Wart einmal. So vielleicht. Na. So. Na. Ah, das war der rote. Okay, jetzt schau ich nur grad einmal. Wir werden das jetzt dafür heut belassen. Ich bin heut schon miad. Ich hab schon gesehen. Ich bin heut nimmer fit. Es is mir heut schon a bissel zu viel des Guten. Weil da kriegst ja Augen-Aids, wenn du das Theater da anschauen musst. Was is denn da hinten drin? Oi. Geht das wenigstens heut noch oder net? Ja, wie gesagt, mich tät das anfucken als Zuseher, wenn ich da wen zuschauen muss, der 2 Stunden umetum scheißt. Und im Moment, obwohl, das geht. Sehr schön. Was haben wir da hinten? Einen zweiten Connector, nehm ich jetzt einmal an. Vielleicht geht das heut noch. Ja. Oi, schon wieder so was Langs. Bist du deppert? Spül. Mach mich net fertig, dir sag ich's. Ah, da hab ich nur einen so einen. Ah, gut. Machen wir den Scheiß da einer. Da einer. Also der war jetzt wirklich nur geraden, gell? Okay. Wir haben da jetzt einen roten. Ja, also brauchen wir einen blauen auch. Toll. Und grad den erwisch ich heut net. Ich probier's noch einmal, is ja wurscht. So viel Zeit haben wir noch. Okay. Weil schun langsam knackst es a bissel an mein Ego, weißt? Das is immer so. Das is immer so a Gschicht da. Und für normal bin ich in solche Sachen net schlecht mit dreidimensionalen Denken, aber irgendwie das Spiel zeigt mir im Moment das komplette Gegenteil davon. So, kann ich den da her tun? Ja. Aber jetzt geht's, mein Gott, du, ich sag das Kruzifix noch einmal. Na, wenigstens is die Musik a bissel beruhigend, wann schun ich net viel red, weil ich mich da konzentrieren muss. Na, das haut aa net hin. Nö. Jetzt da endlich. Sehr geil. Jetzt könne mer uns den letzten Dings aa holen. Im nächsten Boten, glaub ich, is das, was mer uns jetzt holen werden. Und dann is aber wirklich Schluss, hey, weil das sind halt 2 Stunden, was ich aufgenommen hab. Aber a bissel vorproduzieren muss ich leider. So. Jetzt schauen mer uns da noch schnell a bissel um. Ja, das is so schön alles. Ah, da is nix. Da is aa nix, gut. Oh, noch eins. Ah, das is das Gleiche, was mer schon gelesen haben beim ersten Mal. Alter, das wird anstrengend. Es wird aa für euch anstrengend werden, die Etappe, das sag ich euch jetzt schon. So. Hätt ja gut ausgeschaut, aber irgendwie mag's net. Na. So will's aa net, so will's aa net. Mich wundert's ja, dass ich wirklich noch so viel Geduld hab für das, wirklich. Na. Das kann schon mal net passen. Dann hau ich den da einer. Na. Passt aa net. Puh, ganz schön anstrengend, gell? Also solltest du irgendwann einmal Probleme mit Gehirnschmalz haben, dass dir vorkommt, du bist irgendwie unterfordert oder untervögelt, dann empfiehl ich dir den Scheiß, ehrlich. Geh, komm, ich will doch nur diesen einen Boden noch haben. Das kann nimmer so schwer sein, oder? Wart einmal, ich probier jetzt mal so her. So her. So. So. Das Spiel is saugut. Es is wirklich, das Spiel is wirklich gut. Aber das is e Etappe, boah, die is anstrengend und zermürbend. So vielleicht. Tut mir leid, hey, ich brauch jetzt mal e Bettruhe, weil das is wirklich, jetzt wird's anstrengend. Es is jetzt 21:02 Uhr. Ich nimm heute am 29.03. schon die x-te Stunde auf. Ich hab morgen Frühschicht. Und gspier grad, wie's Hirn nachlasst. Und dann noch so e Aufgabe. Alter, jetzt. Wart mal. Nochmal zurück außi. Kurzen Augenblick. Des will ich jetzt noch fertig machen. Den an Boden will ma jetzt noch holen. Vielleicht funktioniert's ja irgendwann einmal. Ich weiß es nicht. Es ist halt momentan sehr, sehr ermüdend. Aber ich muss fast so aufnehmen, wie ich das jetzt grad gesagt hab. Weil dann hab ich nämlich wieder mal knapp, ich sag einmal, 14 Tag mei Ruh von dem Spiel. Und kann's dann nach 14 Tagen wieder mit positivem Elan wieder spielen, weißt? Weil das sind halt Aufgaben, die zermürben das Hirn. Aber wie du siehst, ich bin ja ein Mensch, der nicht unbedingt schnell aufgibt. So her. Na. Da her. Na. Ah, der passt wieder nicht. Der passt aa net. Passt das? Ei, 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 ei. Einen langen noch. Wo krieg ich den eini? Na, wie du siehst, das passt aa net. Der haut aa net hin da. Jetzt lasst mei Hirn schon langsam nach. Na, das geht aa net, weil dann steht der da. Ah. Geck hummer so in Seitenverkehrten. Ich wer glei narrisch da. Wart einmal. Kruzifix, jetzt kotzt's mir dann schon. Ja, wie machen wir das jetzt da? Na, das geht sich ja net aus. Geh, komm. Hätt ich schon mal erwähnt, dass mein Hirn grad Tschüss sagt? Ja, den krieg ich da zwar einer, aber wo soll ich denn? Es geht sich alles hinten und vorne net aus, so wie ich mir das vorstell. Schnelle Wett, dass ich schon 30 Mal an der Lösung vorbei bin. Na, das geht sich ja net aus, schau. Na, das geht sich ja net aus. So, einmal probier ich's noch, ansonsten lass ich's für heute. Das is mir heut schon ein bissl zu viel. Muss ich da offen und ehrlich gesagt gestehen, weil das is heut schon, nein, mag ich heut nimmer. Man merkt irgendwie bei mir schon momentan heute, gell, dass ich nimmer mag, gell? Ich red so wenig. Nö, sorry, i lass es für heit. Es is mir heit schon zu viel. Es tut mir echt leid, aber i kann heit nimmer, tut mir leid. Es geht nimmer. I wart jetzt nur mehr auf en Speicherpunkt und dann lass i's für heit. Es hat ja keinen Sinn mehr. Ehrlich. Da mal kurz ausseh. Dann nochmal kurz eini. Mir müssen das dann zwar wieder stickeln da, dass wir da wieder einikommen, aber ich mag heute nicht mehr. Ich wünsch dir dabei alles Gute. Bleib gesund und ich hoff, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn's heißt Talos Principle und die Jagd nach dem letzten Puzzle für den nächsten Boten. Bis zum nächsten Mal, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei und baba.